Kong it thuzui nu le pa, ute naute, tuni-a i sim Lai Siangtho in Pa Pasian tawh i kizopna le bangci kizop ding cih thu le thu i nget ciangin bangci bangin thu ngen ding cih nungzuipite tungtawnin Topa'n hong hilh hi. Pawlpi sungah thu i ngetna le pawlpi sungah thungetna le thupha piakna tuamtuamte i nei hi. Pawl dangdangte tawh i kibat lohna zong hi pah hi. Hih thungetnate thupi in vang zong nei mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Topa kiang pan hong pai thuneihna tawh a kibawl thungetna le thupha piakna thungetnate ahih man ahi hi. Ei pawlte in vantung thungetna le vantungmi Gabriel Tonu Maria tungah thu a zaksakna cih thungetnate i ngen pha mahmah hi. Lai Siangtho sungah omin Lai Siangtho bangin thu a ngenngen i hi hi. Pawlpi nunghilhna ah Topa Pasian in mun khempeuh ah omin a diakdiakin hun nam thum sungte le siampite tungtawnin eite kiangah hong pai hi, ci-in Pasian thubu, Pasian thu i sinna ah hong hilh hi. Khatna ah, note keima min suangin nih le thum na omkhop uh ciangin note laizangah ka om hi, a cih mah bangin kipumkhatin kithutuak takin thu i ngetkhop ciangin Pa Pasian in eite laizangah om hi. Nihna, Lai Siangtho i sim ciangin Topa Pasian in ama kammal tungtawnin eite kiangah hong om hi. A thumna, Missa biakpiakna i bawl ciangin siampite tungtawnin Topa Pasian in eite kiangah hong pai-in eite tawh hong omkhawm hi. A lina, Siangtho Pumpi sungah ama si le sa ahih manin Topa Jesu, Topa Pasian in eite tawh Siangtho Pumpi tungtawnin eite tawh hong omkhawm hi. Tua hileh tuni-a vantung thungetna in bang hiam en dih ni. Topa Jesu mahmah in a nungzuite kiangah hih bangin ngen un a cih dan lianin a kingen hi a, Lai Siangtho tawh thu a ngenngente i hi hi. Tua in Pasian kammal ngiat hi a, vang nei-in vang lian mahmah hi. Tua sangin a hoihzaw, a vang neizaw, a vang lianzaw thungetna, a kicingzaw thungetna om lo hi. Thungetna i cih ciangin ei mihingte le Pasian kizopna, ahih kei leh Pasian tawh kihona, Pasian tungah thumna, Pasian tungah lungdam kohna, Pasian min phatna zong kici thei hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah i Topa Jesu in bangci bangin thungetna hoih in, bangci bangin thungetna hoih lo cihte hong hilh hi. Ei gam sungah en leng thungetna, a huam thungetna, deihsak thungetna, apna thungetna cih bang min tuamtuam i pia hi. Ahi zongin tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in thu i nget ciangin thunget ding thute le hih i thunget ziate ding hong hilh hi. Pharisee mite i bat loh nading le a kimang lo, khiatna nei lo kammal tampite zangin thu i nget loh nadingin Topa in hong hilh hi. Pharisee-te ahih leh siam mahmah in mite lungkim nading, mite in amaute a pahtawi nadingin kongzing lamkah tangko in, ni khatin guk vei bang thu ngenin, nipi kal khatin an nih vei thum vei bang tangin vantung gam a tun sawmte ahi uh hi. Amaute thungetnate le a sep a bawlnate uh mite un a muh theihtheih nadingin a bawlte ahi uh hi. Ei mihingte in thu i nget ciangin, Topa aw, tua hong pia in, tua nong piak leh nangma na ka sem ding hi. Ahih kei leh ka nasepna hong senpisak in, tua hileh nangma nasep nadingin sum ka ngah zah lakah a zah thum, a zah nih, a zah khat ahih kei leh sehsuah cih bangin kong pia ding hi, ci-in thu i ngen thei zel hi. A taktakin ngaihsun leng tua i nget thuphate khempeuh Topa a hi-in, mi siangtho Paul uh cih mah bangin thu zong a ngen thei nai lote i hi hi. Pawlkhat bangin thu a ngetna Pasian bangci ngaihsut hiam cih leh, aw ngaih theithei tawh ngen le a za deuh, a sang deuh dingin a ngaihsun pawlkhat omin, aw ngaih ding a kidemdem zong i om lai hi. Loudspeaker-te zangin a ngaih theithei in a awng zong i om hi. Pasian i cih pen na khempeuh a thei, na khempeuh a bawl thei, vangliat thahatna khempeuh tawh a kicing vanglian Pasian hi-in, i lungsim a thei le i lungsim a thupisak Pasian, i lungsim tawngah om i deihnate a thei Pasian, lungsim siangtho tawh ama tungah a thum a taute thungetna a sang Topa Pasian hi. Mi pawlkhatte ngaihsut danin khua a za lo Pasian hi lo hi. A bengngong Pasian hi lo hi. Tua ahih manin thu i nget ciangin lungsim siangtho tak le pawlpi thuneihna tawh hong hilh bang thungetnate lungsim takpi tawh a ngen, tua i thungetnate tawh kituakin Topa hong hilh bangin thu a ngente le tua i thunget bangin a gamtate i suah nangin hanciam cian ni.